hawar karbi risonim sorong aje aphanman bothat langso serdihu naklam along katalon ponji aphan kam keklem chimit metil si do desang te si sai keklem ponbok non ke wangji ingdeng thong ke bresi hawar karbi risonim sorong aje aphaman katalon ponji along KFA tongmokaro and sai mo kirab Rangsina College along pining ke wang misal student atau maphan kerengkon. Lamding Karbi Student Association and Principal Piponsi Ingdeng Proxy Karbi Presamit Kapamangkon. Kardom Pinyar nigang sama birta along benil sami junaki lektepi tang tenon birtang tompen arjuik tha nizang karbiang long bothat langso hawarame hin penchepatir piponsi preni phaing koira isi pen inkoira pli an nipli aparman hawar karbi risonim sorong aje katalon ponji apan apor hok ponsi chesik chedang panglo Haningan mga sonsi karbi di sonim sorong aje katalon ponji along aliran kepada ponji aphan ke claim ke dam sitami ong dunga kam ke tang si ke thek ponlong ong lo la sonsi aningan mga son karbi di sonim sorong aje along kachipati donji aphan mate aliran ki pidonji aphan wothalang so ing hin kesias unida hin pensitami aningan mga son pininglet hota karbi di sonim sorong aje katalon along kachipati donji mate aliran ki pidonji aphan jisik pon bomlo lapen aningan mga sonsi pining sitami Raji Kachipati Pusitami Suarlo Atmaphan Panong Pondo Lasi Bangso Raji Kachipati Dunjiaphan Mesen Pen Kachipati Dunjiaphan Jisik Chidang Ponlo Mate Charlie Ponlo Wathalang Sopen Raikom Tisu Report Karbi Daily News Non ke wangji ingdeng thong ke presi hawar karbi risonim sorong aje aparman katalon ponji along KFA dogmoka aropen sai amo kerabdon Dogmoka pen kilometer hini sosechot Ratsinja aklamalong non kewangji ingdeng thong kebraisi hawar karbili sonim so rongaji aparman katalon ponji along KFA dogmoka aro amaipu jongteron along sayamo claim along KFA satumaphan japon linsi sayamo tekelangjun KCS aparman kapajon donji along mesen pen aninkan wanga sonsi pininglet hotame chirap jito dun momlo anpartame ham phanga songa tom sitame aning ke mepen aning kan wanga sonsi chirap chito dunbom lasi jongpon me JKYF pen ke dok mokara sinja aklamalongta kelang me pen ke along puta jongpon me lasi KFA dok moka maipu jongteron kerap dun asonsi pinaan ham phanga songa tom sitame chirap chito dunbom lo dok moka pen staff reporter ran rongpi Karbi Daily News Nizang Karbi anglong dongkamukam Rangsina College along Fresar kam social meet ningkan surihini raing koira ke thom kewang mi student atumaphan kerengpon Freshers kam social media long aluhiaman pengpen kachitong don lake jinthong MSc Avijit Gro KSA Probin Timong dongkamukam youth lapen kethigring atum chitong don niti lapen ke damason 3 years degree course kalilo pining penabangke 4 years degree course andolo 8 semester an KSA hin pensidame pinibang so Freshers along pen pinaan kewang mi student atumaphan kewang chiarni kopi koson pensi aprang ke paprang don thekjima than bajirmi tekang lapen lapurang sina college GS dainong bia hin sitame isi kapachini laki non kewang mi student atum sita 75% attendance donangji lapen class regular wangnangji Karbianong Autonomous Council Kacharia Tumaphan sitame isirang sina college union body pen kachuning report laki Prabjin pen ladak desk bands water facilities lapen meri hingabang nang pipameka nang jipu kachuning ri padopon dongkamukam pen humson be report Karbi Daily News KSC kachari tumhan kachuning ri dun kang tung bangela puin lo ni tumlong non dak exam non nang kelelo sita ni tumlong bench desk ave jat ave lapen dak water facility ave labang ke Prabjin pen nang pison te make par chuning ri lethol lapen current facility bang danang pipaka sonte mesennya lo la siamo request kang lo ipil kang lo ano tin name 100% attendance zoning lapen up to badi thom an bangai class zoning pusini teman teman ipil kang lan Lamding rong sopialong prek jamadim pen kachali damatumaphan Lamding KSA penchepatir piponsi kedam tang ni phai kresir cap ani ingdeng proxy Karbi student fresher meet kapamanpo
lamding rong sopia long prekja madim pen kachori dama tuma phan lamding kese atom pen pate pe ponsi kedam tang ni phai khrisir ke barni ingdeng troxy lamding karbi student freshers meet ke paman pon bangswa jai me ke pachun ponji phan pura LKSA maipu kedor ingti la pen binong ingti atom ahin pen jalin ponsi bangswa sai mesen pen pachun pon bangswa long alhiaman peng pen KSA inglong pho amai pho mirjeng kro social worker Rita Kramsapi NKSA maipu Kiron Ingti Lapen TKSA GTKSA Lamding College Professor Atumpen Chenglok Keongrung Manping Kiduatum Chitongdun Puloni Pen Mirjing Hansiri Port Karbi Daily News Railway City long pada pon long KSA ini sebenarnya Chitongdun Lapen Lamding KSA tu mas kami sini kan sambil alang litum kacepat dupen non cali bom hut pen si alang litum dak antam long karbi semua doan cali semua doan depan kapang room lapen si mau kesung ke boy hut kami halabang so hut kacerak itu tak kena ke ponopot litum main pen curu lapen alang litum han mau kebang jian di kami alang litum han sonsi cakong orang akan lagi di pon nilitum ladak kecali abong amuma tumhan nilitum kithan kepari tang tung alam abang nilitum lapuhan lo je alang nilitum ladak alang lihem ciri kang bupen je alang nilitum ladak kecali phan sikiwang apot alang nilitum mane laan se munit kithe geman di phan nilitum mahin pen ahir jumi hang pilo lapen than pasini lo nilimena bangke kedoring tikathar nilindak non present maipua siteng bom lo lapen Nilimen ke thare binong iti ate nili atu dengbom ke general secretary apa sih dengbom lo saka bangke la college pen langdam polang te la professor ma si sakse da letom lamding college ade la ke Guwahati board pen se bang lo la se la da kacharli ke than bang atum posita me mesen la se letom kacharli tangan nili de ta dak pen si pass out lo meaning si pass out lo la pen alang li bangke 5th semester lo la pen maximum dak students ade 5th science pen stream pen se ke bangke oh lasi kacharli bangke college sahin te langdam bolam polutante kasiksak bangke ave lalo lapen mesen kato ka betum tame ke pas bang mesen pen se pas lo lapen dam bom lo lasi college pen langdam lo ke lalo lapen ile tum jong si tang langdam polutante la bangke alata siksak bangke ave la son sine tum ke do ke thaka long positame ke jat long sitame hong le dam positame ke dam ke bang long sitame la bangke problem ke ave ili mesen lote bang tanang mesen lalo hok lo la bangke ile tum people lo thenon ile tum ke angtang si dokok lo da ke lamding ke lake between Karbi Anglong pen di Mahasau si dokok lo lasi Karbi Anglong pen bangke angtang penak lo lasi ke nili tum dak penangan kacharli somartum ke wang pen dak nangke do la bangke dak lai le dak ke bengli tum si do lo se adim mata dak lo lasi alang tum committee long se ele tum tame chingrong don lo la son si chingki che than pen ren ba ke do dim bangke la son si alang li tum long do nang lo long pen ke dor tame suri pho suri tro suri ke thom la son si resumar okorjang ke do an students un tame bhara hem ke do lok pen si do nang lo lasi lalo ele tum bangke don angtang do kok lo posi penang la hai bhara ren ke do pen tame kasik sak do ahut pen ke ren na poya tangka ki pimove lason kicho ki jun lason da dokok tete halloween pen ke bang atum tame do prejam Karbi Anglong district pen ke bang atum tame do lasi men pen pena sungkrung pusatame apuson te alang litum tame hem pen men pen la kicho reson potame ke do ke tha tangka paisa potame aja tumgi konani tok pen ke bang atum tame do lasi lalo nilituma hin pen kachuning ri bangke lalo isi dak lamding area lo arong sopia lo da isi hostel facilities mang do posante la nilitum ning arong pg ning ching sam pg la pen nilitum kacharli tame letum kacharli tame so hubidha nilitum longpon po nasi prangsi nilitum la Anglong kachari bom non KSC tum lo ala se Karbi Anglong team Dr. Tuliram Ronghang la lang li CEM lo eletum han chinghon kado ko ve non ilitum dak freshers program postame alang litum ben tame penan nangrap dun si pinia program tame dak biponong lo pachun pan long lo lasi alang li phasi ni person ni litum hin pen lamding ke sia hin pen alang li phasi chuning ri